reconnaître lui-même, celui à qui le seul pas ou l'inconnu à la petite lenteur. Las, je suis las. Tout m'ennuie, les aurores et le soleil, les paysages éparpillés de pétales colorés, les cœurs et les visages humains, la neige sur les villes, les musiques légères et les robes chatoyantes. Quoi? Qu'est-ce que vous me voulez? Qu'est-ce que vous regardez? Mes rondeurs? Mes joues roses? Mes cheveux tirés? Ou mes seins qui pendent? Mon arrière-train difficile à déplacer? D'accord, je ne suis pas d'humeur. C'est que je suis mal assise. Et je grince. Comme un vieux meuble qu'on n'a plus bougé depuis des lustres. Plus secoué, plus caressé. Je prenais mon bain, un bain de vapeur de lait. J'étais lascive, impérieuse, mélancolique, et flottais comme une bise froide en été. Au-dessus de ma tête, immobile en silence, une toile d'araignée soupesait le pourquoi, le comment d'un papillon bleuâtre. De vibrations teintées tout en cristal, en tremblement subtil d'une proie tendue. Pourtant, j'aime le temps qui passe. Entre les murs, les abysses, les ombres s'annoncent, la chanson sur les sites de solitude, comme une poison rouge noir qui votre regard se fait couler. Masse! Le ciel à travers un miroir. Mais là, tout y est débit. Je me sens tout d'un coup comme une forêt de châtaignes. Parfum, épine, mélange de douleur et douceur intérieure. Le moment qui commence. Qui es-tu donc? Sèche. Toi? Et la terre. C'est toi? Pourquoi? Je vous regarde me sourire. Et je déteste les gens heureux. Voilà. Je déteste. J'habite depuis peu ce coin de salle de bain, d'un regard envieux, couvert d'un suaire de mousse. Et j'attends, que l'araignée tombe. Viens à moi comme un tout défini. Je suis une courbe. Avec lui, je suis toujours étreint, étouffe et
lèvres